Anganba ayukni, ahing chupa nong chubana, ayukto, nung sit aying basitli. Piklaba khunggang tuda, chunya tamya, labuk lamhang. Inglaba nung sit na yaybada, kaya da harauriba. Labuk ki pau mayamna, napom na nung sitliba. Nung sit ki mateng na, kaya da makalamiba. Napom do, yeng bada kaya da fajariba. Ayeng ba awuba kuding makna, mitfam honingoy da ba mataw ne. Fajaraba mayam maraktagi, matay oirapna, lairiba, kangpoksang manba, piktak tawba yumduni. Yumdo, hek ubada minungsi po aduki matik minungsi na yumlaba, inakuplaba yumni. Yumdo, aduki matik rasilay na say, kutayba kanano, ubada nungsi ba pawaliba, yumdo busari. Ayeng ba kuding makita mo'da, pawaliba yumdugi magundi, angakpanay. Waraw na yung nagpamanba, magi mataw do. Tupak-tupay dyan na layriba, yumdo. Awubag kaya na, mating pangning bagi wakan poktaba, yaw kide. Adubo, nung damba na, karitam lamli ka ba, yeng bahay dun Abe chana, bema, bemaw, nang bahagot lo ne, ngarang di, ima, nong chureding ang tahaw duro, hayday ne, hagulo, tengi nang bo, napana ichatobi hagati hayawrabani ko, imasu yansang karati rukige, asay bukto oga, hayra ga abe chachat kri, bema, puk awgalai, hakam diwa wajali. Ho baba, babaw, ho babaw, jaw bana, karino na he, hagwalak paga ichatobi nang bo, uraw taraw torido bo, ha, kay ginomi, jaw bana machada nuksina, yenga ka hayrai. Chubado amo metlaga lairabo nangbo. Masidi karom tho'oga ba. He iswar, aigi ichatoy bisibo. Bema sumpamambadagi kaino maningsangakpa mali. Phuk awgatlaga maninglomda tuna hobe chenki nanghawraroy matagum. Magi matawdo ubada mapado awaba kauna machagi matawduda momon tawrari. Aduga asumna hayrai chawbana. Karino na he. Nangbu nanghawraroy matagum hobe tawridu ba. Bema maninglomdagi hatu amuk thorai manjunaraba phanek kautak tawnu setli. Khudang cholap tawba manjunaraba purit. Khwangdana tunggon macha amasu yepli. Chengtak tawba khwangduda. Makutta in macha amasu pairi. Koirawnarabi misna. Tumtak tawba naton. Piktak tawba chin. Ngangtak tawba khajay. Adugi mathakta maithongbu magun hapliba fajaraba kutak tawba khajaygi dimpal. Awuba ayengba kayana mitfam hongningoydaba maithongni. Chawbana, ichathoybe, nangbu inchinguge hayro. Wanaba thabak, nang ama jugot wairam chaba thabak tawrakte. Ipagi thoybi nangsidi. Namala aga amo koithi thinani thunala uko. Bema mapana ngangibadu manada hapanate. Induda yingduna momon minok amaga loinana haraw hoy hairamaga chenkre. Chawbana, tida, angaw bisidi, haiduna solaga lehawi mapai bungona. Asomda na kamdawri, ina kairak kunba, wata padaba imong nina, pung nipan mapantara fawba, tumba hawgat pibanate. Mama mapagi, amata ngayraba, tomtingum ngaliba, hentoyba. Ranbir na, Mama, nang bunachado, hawdo uchodana. Ngasi dilaw yang bachapado, masu pubike. Kuire chataba, karimta khangamaroy. Ma amako, awat pa machet amata khangdana yoglakpagi, lakna bawadori. Mem thoina, moy baba, angang ne, tumjagisano. Eikhoini na taliba mayamse, icha khakine, nungay jasano khara. Ranbir na, Mama, nang su chalo, chayla ani sumsuk, chalo. Tuna na sase, nang nanaw choholabane. Mem toy, hom hairaga pet lauraga chetki, machagi katamna. Tabro, ichasana, mamagi tomtin sana, mamagi hentoy bao, hairaga kauri, machabu nuksiba kunjelda. Hagolose, noy babung na ngasi dilaw yung bapubini hayaw bane. Hagolo haiba, hentoy bana. Chalo amta, chogot, amuk hairadi yare, napang di hagolage. Mem toy, hum hairaga machagi kadagi chatki, hentoy batan na hawgalay, aduga pungyang ubadadi. Osit,
hairaga washroom da khangchen chen chinki irujaba loiraba matung mapi marol masa nantak thoglai wang ywrabasu amuk nokfet tauba magi rasi magundani mabungauna fam oiriba prap thoglai aduga mom hopalem haiduna koirau laurari memthoi taraduna tare kitchen da lao mama kitchen da laye henthoi ba mama gi manakta prap changsalaga mama bu tunglumdagi konjanbi memthoi na yarese jakse khara jasalo henthoi bana hoiba pabung de memthoi na pabung solution khrabane ado isa sana khara dila pe haibane aisu khangde amukta di satri na pabung na haibane henthoi bana ado mama su chatlu seba ko chatlu se haiba chasi ko hopalem nuksibi chasi haiba memthoi na masidi phana su saure angang dawna adum tawle ai yawdadi chatloina hayengwai nupiga lakhradi mama ga kawkhrani tawriba henthoi bana kawroye aidi nupi su thiraroi aduga nachana pamba nupi gi jehera ambu he uba phangdre ngasi phawba chahi kunmari sura abase atumbi atongbi achepi apakpi ngakta memthoi machagi wahaidu da nukcheri pena he tawoide ko adumaina ka hainuko nang ama megi siptra kuptra haigraba henthoi ba nokfet tawna chakchari loiraduna moi ahum punna law yengba lakli asomdana kamdauri bemana aya le aya ngamayam la yam harawe masiyo ladi paisa kharadi fangani nungdangi chengfaudi wana bangamlani haina nokfet ka tawjeri nujagi maithongdu nungsana yaibada khajai animak ngangtak tawri maithongdadi haraubagi minoka laibaktana humang marik asum lakbana henthoi bahoisu yoksilae ure khungangi phajaraba mitfam hongba naidana khanghaudana henthoi ba mom sigi khubazasidi leitre ha amukta fawba ujatre memthoina phajabra hairaga nukcheri machagi wahaida rajen sumangai nofet tawjei machagi thajadaba wahaiduda yore tu adaisine sang macha manakta uriba lawfamse eikhoigine lao yengurese memthoina ichathoi lao nangsu haina labuk tamna chetli henthoi ba laptapna ure nupi macha ama leibado rajena kanano ne nupi macha ama leiba uida is nungbu nuksidra yengune insoli ba haido oira male ne memthoina hoine moi babo haigumdana henthoi bana migi labuktaga nga phadoktana khangne masi nupi se henthoi ba aigi iti igun khangange ngasidi haiduna mang tharaga chetki rajenga memthoigana ibunga ngangunu ko mi angang nupi machaduda henthoi ba prap chetki aduga kanano ha hairaga kanna lawi khangprek khangna nongkhalakli ba misakto urubada henthoi ba mayado umjani khangkhidre sauramba pumba ngangne haiduna lakpado mikuptuda swaimangkhibagum tawkhri bema amukta udriba oirambaduna ikaidana mamit namu isilaga pairap tawna ikaiba khangba oina nokfet tawrai aduga amuk nonthakiduna magi pochei singdu prap hatu loisali loiraba tungda henthoi bada onjelaga tabro anto ojatkhige nupi masak phajaba amukta phawba ujadriba nayada heing changba khangdana umjani khangriduba henthoi ba ikairap tawna hadoki tawraga laihawi haifam khangdana bemana mama nasanupada doctor da khara thuna pubiyo mamita yahaudrabane hairamaga kanna chenki rajena kayada mangau thikrabanone kanagi machabu oirikaba memthoina ibunga ho isasana kaidawre nokmi tawleiriduna ichana pamjaba nupigi jehera udri haidaine henthoi be ikairap akhoi masidi hairaga nuksanei somdana bema harau koilau lauraga mayumda chensilai chawbana ihe
Kaidawragine nangbo tapna lao tapna nanthuni ko abe chana haima bema ngabu kayam pharagi nangna laudana soroktagi chensela idubo bema mamon noklaga tungol da utli harauna mamada onjelaga hairi ima yanto aduga chengwan se horengi abecha machagi wahaidu tabada haraubagi minok tamlamba adu khanghaudana swaimangkiduna pirangna mahut sintarai chawbana mama yengningdaba thabakto torokkono angang mamangda haijaba wani masu adu mangai kanana bu nungaini harau harau kena nauna leijagadaba matamda awaba potlum sina wakhanda phawan bire khalubada chawba thamoida mahak matik chadaba mapa oire haiduna kapjari kana khanghandana bema harau harau mama ko hairaga ngasai thokiba thaudok singdu liduna pena thawai tana nokcheri abe chana haima masidi chaksa tho nangbu wadribo chawbana cho chatho urucho bemana kayanjangno ima aidi lambana loirabane lao mama hairaga mama macha imungda changki somdana hentoiba machi ungduna leiri mapanga thoktabra murum soli kaino mai masaktubo laigo oijala as aibu kari kuba janomi adui nupi dubo magi minuk dane aina chaise ikai rap tawba ma tawdudane aina ngaurase as aiti ikai kreda mana hairamba wada mem toina thong marumdagi kanadano ichana ikari badubo ha imada hayune hentoibe ikaina ekhoi momsidi hairaga kadagi thoki mem toina thida angawbasidi magise nungsi ihulakpa mali moi pabungda thamukike hairaga nokna machagi kadagi thoglai bemau hairaga thongal-dagi changi leima pi ingaidagi awa ana puminaraklaba chanabi mataroi leimagi imung manung wata padaba imungni khuldugi lawyam chaba apsara amadi nongtholgi amata yaujabi machanupini piklingaidagi mana mating pangduna talakli matagi damak ngasisu adumangai be mataraduna kanano hairaga thoglai leima oirambaduda haima nang oire chango hingchabi leimana singju chawselao ngasidi itase udaba kuirena laine ithanang sibi be mana hoiba nungsi leimana kai haige nusibi be mana nang lerambagi ngasi fawa aina harau nokpa phangi base larik tamba phangi basisu leimana yari ko yam emotional ga tarano nasak thijalane adi saruk lao singju chawse ada college to DM da tamase ko ibani gi pulapna haina khrabane aina baba mama da haina rabane yadaba ka yaroi ko be mamai thong maksina aidi kaidiye ado kon hairige exam book haidok trikaisida leimana adoisu mangjauna na hayoriba hayeng hangsi tangai rabane be mana haigeba itanung sibi chachila hairaga thukminara leimana ado aikhoi manaki tha sudana pokpaman bido aduna nangonda haibiu na ai u yadremi koitan tan na leriba be mana kanano haisaba leimana ho Hitler haibra ariba nupi thi khangdabado be mana machagamba engondabu moi kokse ngaktra hairaga anidu nokminei somdana rajen fonda matau ibungo chanaraba marup contractor Siam Kisorga Wari sanare ha itao ichanupidu puraga thoglo odana udabasu kuire angangdo Siam Kisorna khangdreda itao handakti thoglakpa yana leiriye icha thoisu itao da so leibane rajena icha thoibu pahalo odana Siam Kisorna icha thoi la one nangbo uncle rajen phone tor pairula one wadu tabada harauna Victoria phone du pairi Victoriana uncle nungariba mama di leitra rajena leye nungariba ichabo aikoi dala udana
ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯆꯥꯒ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯦ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯪꯀꯜ ꯑꯟꯇꯤ ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯛꯑꯣ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯍꯣꯏ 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 ꯃꯃꯥ ꯀꯅꯥꯅꯣꯝ ꯐꯣꯟ ꯇꯧꯔꯛꯑꯦꯅꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯃꯣꯏ ꯄꯥꯕꯣꯡ ꯔꯥꯖꯦꯟꯅ ꯁꯦ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥꯅꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯍꯜꯂꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯕꯣ ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯑꯟꯇꯤ ꯗꯗꯥ ꯍꯦꯟꯊꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏꯅ ꯂꯩꯇꯤꯌꯦ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯈꯤꯌꯦ ꯃꯥ ꯍꯜꯂꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯒꯦ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯟꯇꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯑꯒꯦ ꯃꯦꯝꯊꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯈꯪꯕꯅ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯝꯃꯒꯦꯀꯣ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯣꯟꯁꯨ ꯊꯝꯅꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯁꯣꯝꯗ ꯚꯤꯛꯇꯣꯔꯤꯌꯥ ꯀꯨꯏꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯕ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯁꯥꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯃꯤꯅꯣꯛꯀ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯏꯃꯥ ꯍꯣ ꯏꯃꯥꯎ ꯃꯆꯥꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯑꯞꯁꯔꯥꯅ ꯍꯩ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦꯅꯦ ꯂꯩꯃꯅ ꯕꯕꯥꯗꯤ ꯕꯕꯥ ꯍꯣ ꯕꯕꯥꯎ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯞꯁꯔꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯧꯔꯛꯑꯕꯅ ꯍꯦ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯊꯥꯎꯜꯒ ꯁꯨꯗꯦꯃꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯞꯇ꯭ꯔꯗꯣ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯍꯩ ꯐꯖꯅ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯏꯆꯥ ꯕꯦꯝꯃꯒꯤꯁꯨ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯔꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯌꯥꯎꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯕꯦꯝꯃ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯒ ꯀꯧꯔꯛꯏꯁꯦ ꯑꯞꯁꯔꯥꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦꯗ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯄꯥꯎꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯣꯏꯕꯥ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯨꯆꯣ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯔꯦ ꯏꯍꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯏꯗꯅꯣ ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯕꯣ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏꯗꯅꯦ ꯃꯃꯥ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯁꯜꯂꯣ ꯕꯦꯝꯃ ꯂꯧꯔꯨꯁꯤꯕ ꯑꯞꯁꯔꯥꯅ ꯍꯣꯏ ꯅꯄꯥꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯉꯥ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯆꯔꯅꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯣꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯥꯔꯁꯦ ꯅꯣꯡꯊꯣꯜꯅ ꯍꯣꯏꯅꯦꯍꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯉꯥ ꯑꯆꯧꯕ ꯑꯃ ꯍꯦꯛ ꯂꯩꯔꯨꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯍꯔꯥꯎ ꯂꯛꯃꯤꯟꯅꯩ ꯕꯦꯝꯃ ꯍꯣꯏ ꯇꯝꯅ